Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Bunda Kabari. Semoga kita selalu dalam keadaan sehat walafiat dan selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Batuk jika terjadi terus-menerus akan membuat aktivitas kita menjadi terganggu. Jika teman-teman mengalami batuk berdahak, tenggorokan gatal dan susah bernapas, Anda bisa memanfaatkan daun kemangi untuk mengatasi batuk tersebut. Karena daun kemangi banyak mengandung minyak atsiri yang dapat membunuh bakteri serta bersifat ekspektoran yang dapat mengencerkan dahak. Selanjutnya kita bisa menambahkan cengkeh dan sedikit garam. Cengkeh ini juga sangat bagus untuk batuk karena dapat membunuh kuman serta juga dapat mengencerkan dahak. Caranya pertama-tama kita cuci terlebih dahulu cengkehnya, kemudian daun kemangi kita ambil sekitar 3 tangkai atau sekitar 10 hingga 15 lembar daun kemangi ya. Kemangi ini kemudian kita petik. Selanjutnya setelah daun kemanginya kita petik, sekarang kita bisa siapkan gelas. Kemudian kemanginya kita masukkan ke dalam gelas atau cangkir. Kemudian kita tambahkan garam dan cengkeh. Selanjutnya ketiga bahan ini bisa kita seduh dengan air panas. Air yang baru kita masak. Selanjutnya bisa kita tutup, kita diamkan dulu sekitar 15 menit hingga menjadi dingin. Setelah dingin, ramuan ini bisa kita minum 1 kali hingga 2 kali sehari untuk menghilangkan batuk berdahak, gatal-gatal di tenggorokan, dan sesak napas yang kita alami. Kita bisa meminumnya di pagi hari dan di malam hari ketika akan tidur. Sampai disinilah video hari ini dari Bunda, semoga bermanfaat.